Jangan lupa subscribe, like, comment, and share ya. Dawai bogoje. Mau kan gue? Apa banget? Dari mana jauh? Siang banget kali ya. Habis nyawak. Iya. Siang. Iya. Ceraiin. Iya. Yang lain baru. Kenapa lu siang banget ya? Jadi ngomong baik. Ya, habis. Ya, habis. Habis gorengan ya. Udah mana ini ya? Mana? Loh, habis kan habis sih. Kongko udah aja tuh bang bocah begitu ditemenin. Habis. Yo nah, buruan, buruan. Habis gorengan ya. Woi, ngomong aduk. Hah? Aduk. Lagi besok. Ya, ngaduk gue ya. Gini, emang nih. Ya udah ya, gue sekali lihat udah lu ngapain lu bocah? Buruan. Oh, nangin motor. Ya, ya. Sian orang bantuin. Motor diapain sih ini dari tadi? Ih, motor diapain sih ini? Openin gue dari tadi. Tahu ini mati. Dari tadi motor. Motor pedang boleh ngigo. Sudah tuh. Aneh ini motor kata gue mah. Sikling. Kurang semen kan. Tai lu ah. Aneh ini nih. Lihat nih coba nih. Iya, yang tadi miring. Coba itu pindah. Wah.